Tak, praktik? Tak? Jak tam recenzje wczorajszego przyjęcia? Przedsiębiorstwo Kurana planuje wybudować hotel w dzielnicy Krishnavadi. Krishna... Tam jest mój ośrodek. Jak mają czelność? Dzięki, do zobaczenia. Prezentacja nowej kolekcji Biżuteria Didi. Bablu? Słucham, Didi. Jak tam recenzje wczorajszego przyjęcia? Pokaż. Bablu? Podasz mi gazetę? Jasne, już, Didi. Rośnij. To jest najlepsze miejsce na budowę 7-gwiazdkowego hotelu z widokiem na morze. Już posłałem zawiadomienie mieszkańcom dzielnicy. Przeniesiemy wszystkich. Proszę jednak dopilnować, żeby mieszkańcy nie ponieśli strat. Nikt nie zbuduje szczęścia na tragedii innych. Nasza firma istnieje tylko dzięki ludziom, którzy w niej pracują. Decyzją Sądu Najwyższego w Bombaju informuje się mieszkańców Krishnavadi, że ziemia, którą zamieszkują, jest własnością Siddhartha Kurany, właściciela przedsiębiorstwa Kurana. Pan Kurana chce postawić tu luksusowy hotel, dlatego mieszkańcy zostaną przeniesieni do Dahanu. Proszę opuścić teren do końca tygodnia. Nic mnie to nie obchodzi. To jest mój ośrodek, nasz dom. Wybudowaliśmy go ciężką pracą, prawda? Nie zburzymy go. Będę walczyć z każdym. Nie opuścimy tego miejsca, Lili. To ci, którym się tutaj marzy hotel, będą musieli odejść. Już dzisiaj pójdę porozmawiać z tym Siddharthem Kuraną. Proszę mnie zawieźć do biura. Co się stało? Przed samochodem stoi dziewczyna. Nic jej nie jest? Widział to pan? Co za ludzie tu mieszkają? Gdyby coś się jej stało, to co byśmy powiedzieli jej najbliższym? Bhagya-shri? Nie mogę znaleźć kluczyków. A teraz jeszcze ten Siddhartha Kurana. Nie wyrzuci dzieci z naszego ośrodka, nie pozwolę na to. To ich dom, nie ma prawa go burzyć. Kto mnie teraz obraża? Skąd ta czkawka? Jedziemy, szybko. Wszystkiego dobrego, Bhagya-shri. O, cześć. Ty, znowu. Ty, znowu. Co za zbieg okoliczności. Tak nam się udała wtedy przejażdżka. Cieszę się, że mnie nie zapomniałaś.
Co ty tu robisz? Jeszcze pytasz? Jak możesz o to pytać? Uciekłaś wtedy z pieniędzmi i mnie zostawiłaś, a teraz pytasz, co tu robię? Z jakimi pieniędzmi? To nie twoja mama dała ci watę, to ja ją kupiłem. Ale ty nie zapłaciłaś, tylko uciekłaś, a teraz mnie pytasz, dlaczego tu jestem. Wiesz, jestem czuły na sprawy finansowe, dlatego przyszedłem po swoje 300 rupii. Co? 300 rupii? Dlaczego 300? Widziałam, jak płaciłeś 2 dziesiątkami. O czym ty w ogóle mówisz? Nie dałem mu 2 dziesiątek. Dałem 300 rupii. 300. Na jakim świecie żyjesz? Nie kupisz waty za 20 rupii. Nie zdajesz sobie sprawy z inflacji? Wszystkich dopada. Ludziom brakuje jedzenia, ubrań i dachu nad głową, a ty chcesz watę za 10 rupii. Nie możesz tego wymagać. Dawaj moje 300 rupii. Tutaj i teraz. No już. Po pierwsze, wtargnąłeś do mojego samochodu. Zmusiłeś mnie, żebym jadła watę, a teraz prosisz mnie o pieniądze? W porządku, masz, już ci płacę. Podziałało. Co? Podziałało. Zwariowałeś? Jeszcze nie rozumiesz? Moja sztuczka działa. Nie, czekaj, zabieraj pieniądze i swoją sztuczkę. Stój, stój. Dlaczego się złościsz, Bagiashri? Nie rozumiesz? Przeszła. Co przeszło? Twoja czkawka. Czkawka, rozumiesz? Moja babcia mówiła, że jak ktoś ma czkawkę, to trzeba na niego pokrzyczeć. Zwariowałeś? I od razu przechodzi. Jak teraz twoja. Muszę przyznać, że nasze drugie spotkanie jest ciekawsze niż pierwsze. Czekam teraz na trzecie. Bóg jeden wie, kiedy nastąpi. Dziękuję, dziękuję. Nie tylko za to, ale i za oddanie, lojalność i wysiłek, który wszyscy wkładacie w naszą firmę. W imieniu taty i swoim chcę wam teraz podziękować. Nie zmieniajcie się. Przepraszam, słucham panią. Pan Kurana? Kim pani jest? Nie może pani wejść do środka. Tania? Tak, proszę pana. Zaczynam prezentację. Dopilnuj, żeby mi nikt nie przeszkadzał. Dobrze. Miłego dnia. Nie może tam pani wejść bez pozwolenia. Co wy sobie myślicie? Wyrzucacie ludzi z domów. Proszę się uspokoić. Ja mam się uspokoić? Łatwo mówić. Czy ktoś wyrzuca panią z domu? Pewnie nie. Uspokój się. Jeszcze czego? Proszę zrozumieć. To pani nie rozumie. Chcę się spotkać z panem Kuraną. Nie dotykaj mnie. Co się dzieje? Zawołaj pana Kuranę i to już. Tania, słucham? Co tam się dzieje? Co to za hałasy? Przepraszam najmocniej. Już idę zobaczyć. Zajmij się tym. Pana Kurany nie ma. Pojechał do Londynu. Naprawdę? Czyli ta tablica powitalna jest dla jego ducha? Proszę mi uwierzyć, pan Kurana przyjechał tu tylko na chwilę. Musiał złapać samolot i pojechał. Świetnie. Proszę mi dać jego numer. Nie mogę tego zrobić, proszę pani. W takim razie nie ruszę się stąd, dopóki nie wróci. Dlaczego nie chce pani zrozumieć? To pani nie rozumie, muszę się z nim zobaczyć. Oto jego adres mailowy. Proszę go wziąć, ale nic mu nie mówić, bo nie powinnam go nikomu dawać. Ten adres wystarczy, żeby skontaktować się z Siddhartem Kuraną. Nie pozwolę mu wyrzucić dzieci z domu. Kopia raportu dojdzie jutro. Chwileczkę. Panie Kurana, jeśli ma pan odwagę, proszę przyjść na mój teren. Cóż, podsumowując dzisiejszy dzień, Satish, chodź, proszę do mojego biura. Mogę wejść?
Tak, proszę. Wołał mnie pan? Jakaś kobieta z Krishnavadi ciągle wysyła mi maile. Pisze, że jeśli mam odwagę, powinienem stawić się na jej terenie. W przeciwnym razie mam zmiatać do Londynu. Straszy mnie połamaniem nóg. Dlaczego tak się wścieka? Chciałbym zadać panu kilka pytań. Oczywiście. Przede wszystkim, czy my dopuszczamy się jakichś nadużyć przy przenoszeniu ludzi? Czy na pewno wszystko jest w porządku? Czy ci przesiedleni ludzie dostaną nowe domy, czy nie? Bo ta kobieta, która wysyła maile, pisze, że będzie miała bezdomne dzieci. Czy to prawda, że jej dzieci wylądują na ulicy? Bo to nie byłoby w porządku. Rozumie mnie pan? Tak, proszę pana. Nie rozumiem. Zapewniamy im domy. Ale oni sprawiają problemy. A ta dziewczyna specjalnie wykorzystuje dzieci do swoich celów. Nie możemy się zgodzić na to, czego żąda. W porządku. Dobrze, proszę pana. Co to za matka? Wykorzystuje dzieci do własnych celów. Co za ludzie tutaj żyją? Biżuteria Didi. Tak, to są projekty, które mamy pokazać na konferencji prasowej w hotelu Orchid. Rozumiesz, co mówię? Dobrze. Didi, wiesz, tak jak mówiłaś, stanowiska zostały ustawione. Które projekty wysłałeś? Tak, Didi. Nie potrafisz zrobić najprostszej rzeczy. Jeśli będziemy mieć dziś jakieś problemy, znajdziesz sobie inny dom. Wiesz... Tak, Kesar? Didi, pan Deshpande przyszedł się z panią zobaczyć. Idioto. Dlaczego wcześniej nie powiedziałeś? Dlaczego otaczają mnie sami kretyni? Rośni, dajmy sobie spokój, tak nie mamy szans. Jak możesz tak mówić? Odgrażasz się w tak uprzejmy sposób. Nikt nigdy nie wie, czy go obrażasz, czy wyznajesz mu miłość. A co złego w tym mailu? Daj spokój, Rośni. Jak chcesz ich nastraszyć, musisz to zrobić porządnie. Ale jak coś zasugeruje, to ci się nie podoba. Lepiej więc nie będę się wtrącał. No to mów, co mam napisać. Proszę bardzo. Napisz, żeby wziął sobie tabletki na zniknięcie. Jakie tabletki? Dlaczego się pan zamartwia? Prześlę panu wszystkie informacje. Satish, nie oszukasz mnie. Mówiłem, że mnie nie oszukasz. Nie oszukuję, mówię tylko, że tyle tu kurzu. Jak pan pójdzie... Satish, mędrzec kiedyś powiedział, że sukces osiągnie ten, kto nie odrywa stóp od ziemi. Wiesz, czyje to słowa? Moje. To mądre słowa, powinieneś je sobie zapisać. Zanotuj sobie też, że zamierzam obejrzeć całą dzielnicę. Każdy fragmencik, każdy kamień. Dobroduszność Siddhartha zaszkodzi naszym interesom. Jeśli się dowie, że wyrzucam ludzi z domów, całe moje starania pójdą na marne. Jesteś baranem, Siddharcie, więc nawet nie udawaj. Z łatwością ci pokażemy, gdzie raki zimują. Pokonamy cię małym palcem stopy. Zabierzemy cię pod daleki mur i wyprujemy ci flaki. Myślisz, że taki jesteś mądry? Co wy napisaliście? Co to za język? Nic takiego, Rośni, spokojnie, nie martw się. Co? Wyślij wiadomość. Ale nad czym się zastanawiasz? Po prostu wyślij. Nie.
Satish, rozmawiałem z pewnym człowiekiem. Rozumiem. Niedługo wszystko będzie gotowe. Dzień dobry, panie Jadaw. Co słychać? Mieszkają tu same kurze pazury. Kurze pazury. To ciekawe. Zanotuję to sobie. A to takie moje powiedzonko. Pochodzę z Haryany. Rozumiem. Przepraszam. Ośli ogon. Co to za język? Okropność. Nie wstyd ci, że... Nie. Takiego języka nie rozumieją. Czy wszystko w porządku? Tak, chwileczkę. Jak to pan mówił, panie Jadaw? Przepraszam, to się nie powtórzy. Nie, podobało mi się. Kurze... Powiedziałem kurze pazury. Kurze pazury. Dziękuję. Ludzie o kurzych pazurach. Ludzie o gęsich dziobach. Nie boję się was. Nie skrzywdzicie ani włoska na mojej głowie. To jest moja własność. Co? Zrobię, co będę chciał. Co to za język? Właściciel tak wielkiej firmy. Jak mu nie wstyd? To dlatego chce przejąć dom biednych ludzi. Co za ograniczony człowiek. O, wiadomość od wujka Bablu. O nie. Muszę iść dziś z Didi do hotelu Orchid. Ma się tam odbyć jakaś nudna konferencja. Już się dziś raz pokłóciłyśmy. Będę musiała iść. Pana drugie spotkanie odbędzie się w hotelu Orchid. Proszę się przebrać, bo się pan spóźni. Satish, już jestem spóźniony. Jedźmy, jak będzie trzeba, to się przebiorę na miejscu. Pani projekty są wspaniałe. Moja córka uparła się, żeby zamówić ślubną biżuterię właśnie od pani. To bardzo miło z pana strony. Czuj się jak u siebie w domu, dziecko. Bierz, co ci się tylko podoba, kochanie. Dziękuję. Pana córka jest dla mnie jak własna, panie Deshpande. Kesar, pokaż państwu to, co przybyło wczoraj. Oczywiście, już pokazuję. Proszę bardzo. Proszę spojrzeć. Nie podoba mi się. To staroświecki wzór. Widziała pani już prawie wszystko. A jednak nic się pani nie podoba. I co z tego? Panna młoda potrzebuje czasu na wybór biżuterii. Czy wszystko w porządku? Może coś panu podać? Dziękuję, wszystko dobrze. Nie spiesz się, zaraz zobaczymy coś więcej. Nic się nie martw. Idź. Już. Biżuteria artystyczna. Piękny. Tato, chcę taki. Tylko popatrz, kup mi to. Spójrz, to w stylu mogolskim. Jest piękny, rzeczywiście jest. Ale to niełatwy wzór. Wykonamy go. Dobrze. Muszę przyznać, panie Deshpande, że pańska córka ma wyczucie smaku. Tylko taka osoba potrafi dostrzec prawdziwe piękno. Jestem pod wrażeniem. Dobrze, to proszę to przygotować. Do widzenia. Dziękuję. Do zobaczenia. Didi, to świetny interes, ale... znalezienie takiego diamentu graniczy z cudem. Naprawdę? Tak. To dlatego ty nigdy nie osiągniesz tego, co ja. Ja widzę interes w tym, co tobie wydaje się niemożliwe. Musisz znaleźć taki diament za wszelką cenę. Nie interesuje mnie, czy sam go wykopiesz, zrozumiano?
Gdzie rośni? Spóźniamy się. O Boże, czy to rzeczywiście praca marzeń? Nie powinnaś zajmować się kopaniem w błocie. Nie kopałam żadnego błota, byłam w sierocińcu. To widać. Pomóżcie jej się przygotować, szybko. Chwileczkę. Wybieramy się do cyrku? Sama sobie poradzę. Nie idziemy do cyrku, skarbie. Właśnie stamtąd wracasz. Wszystko dobrze? No to ją przygotujcie. Nie włożę tego. Mamy dzisiaj promocję nowej sieci sklepów. Wiedziałaś o tym, prawda? A mimo to przyszłaś spóźniona. I to jeszcze w ubrudzonym ubraniu. Nie wyprowadzaj mnie z równowagi, proszę. Na co czekacie? Ma być gotowa za 15 minut. Nie włożę sukni, którą wybrała dla mnie Didi. Co pani robi? Proszę przestać. Proszę tego nie robić. Co pani robi? Rośnij. Rośnij. Pięknie. Kim jest ten anioł? Pięknie wyglądasz. Oby nie padło na ciebie złe spojrzenie. Prawda, Durgo? Daj spokój, babciu. Didi na pewno nie podziela twojej opinii. Nie włożyłam tego, co dla mnie wybrała. Chodźmy. Rośni pięknie wygląda. Wszystko dzięki Didi. Każdy, kto się trzyma Didi, zostanie kimś wielkim. Wszystko gotowe? Tak, wszystko czeka. Chciałabym zobaczyć. Już ci wszystko pokazuję. Chodźmy. Czekaj, aż wrócę. Nie dostałam jeszcze żadnej wiadomości. Muszę coś zrobić z tym bogatym głupcem. Tak, muszę wejść do tego hotelu w moim brudnym stroju. Cześć, co słychać? Dzień dobry panu. Słuchaj, komarze z dęgą. Nawet nie próbuj się ze mną mierzyć.
Myślisz, że skażesz te dzieci na bezdomność? Nie pozwolę ci wybudować hotelu i zniszczyć ich domu. Zrobię wszystko, by cię powstrzymać. Uwaga, mokra podłoga. आज दिल शायराना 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 लगता है आज दिल शायराना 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 लगता है उड़ता फिरे दिल उतरना जानना आज दिल शायराना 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 लगता है Puść mnie. बिगड़ा हुआ दिल संभलना जानना Puszczaj. आज दिल शायराना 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 Głuchy jesteś? Co ty robisz, Bagiashri? Narażałem życie, żeby cię ratować, a ty ranisz mnie prosto w serce. To tak wielka niesprawiedliwość. Przestań dramatyzować. Uszczypnęłam cię, bo za mną łazisz. Zasłużyłeś na to. Łażę? Jak możesz tak mówić? Matka cię nie nauczyła, co należy myśleć o tych, którzy cię ratują? Boże, dlaczego w ogóle wspominasz moją matkę? Dlaczego ją w to wciągasz? Ja nie odwołuję się do twojej, wiem tylko, że ci pomagam, a ty jesteś... Pomagasz? Naprawdę? Najpierw wsiadłeś do mojego samochodu bez pozwolenia. Miałaś zły humor w dzień urodzin, więc chciałem cię pocieszyć. A co z parkingiem? Dopadła cię okropna czkawka. W tym tkwi twój problem, Bagiashri. Nie pamiętasz szczegółów. Dlaczego ciągle nazywasz mnie Bagiashri? Nie nazywam się tak. Ale czy nie jesteś Bagiashri, wybranką losu? Myślałem, że tak właśnie masz na imię. Tak czy inaczej, jakieś imię masz. Możesz mi je zdradzić, Bagiashri. Sprytnie. Dziękuję. Dlaczego za mną łazisz? Szłam sobie, kiedy się poślizgnęłam i mój telefon... Gdzie jest? Oddawaj mój telefon. Po co ten pośpiech? Zobaczę sobie najpierw tapetę, dobrze? To mój telefon, oddaj mi go. O co ci chodzi? Daj telefon. Dobrze, dobrze, jeśli nie chcesz pokazać mi zdjęcia swojego chłopaka, to nie. Zobaczę go, jak tu po ciebie przyjedzie, dobrze? Nie mam chłopaka. Co? Naprawdę? Nie trać nadziei. Jestem pewien, że ten właściwy czeka tuż za rogiem. Bóg w końcu wysłucha twoich próśb. Prymitywne. Słuchaj, Bagiashri. Bagiashri, posłuchaj. O Boże. तुम्हें बाहों में भर लो दिलों जा तेरे सदके कर दूं तू ही है मेरी पहली चाहत की दुआ Nie trać nadziei. Bóg w końcu wysłucha twoich próśb. तेरे मतवारे नैना नजर को देते चैना तू ही है मेरी दिन और रहना साथिया Daj mi swą rękę, o Bagiashri. O Boże. Didi rozstawia wszystkich po kątach. Jestem pewna, że ojciec Rośni umarł przez ten stres. Co ty mówisz? Ja
Mamo, nie miałam tego na myśli. Co ty wiesz o ojcu Rośni? Czy ktoś kiedykolwiek o nim mówił? Czy widziałaś chociaż jedno jego zdjęcie? Widziałaś? Mamo, Rośni tak pięknie wyglądała, a Didi znów krzyczała. Pomyślałam, że to niesprawiedliwe, dlatego nie powinnaś rozmawiać o tych, których nie znasz. Durga urwałaby ci język, gdyby to usłyszała. Nie wspominaj ojca Rośni w tym domu. Dobrze. O mój Boże. Jestem pewna, że w tej rodzinie ukrywa się jakiś wielki sekret. Nikt nie chce go zdradzić. Dlaczego matka tak się rozgniewała? Przepraszam, co ty robisz? Nie podnoś tego. Nie używam rzeczy, które spadły na ziemię. To ty? Tak, to ja. Powinnam się była domyślić. Cieszę się, że panią widzę. Ależ pani wygląda. Jak się pani ma? Wszystko dobrze? Jak tam dzieci? Jak tam pani prawdziwy kaszmirowy szal? Pewnie nadal w kiepskim stanie. Co ty tu robisz? Kto cię tu wpuścił? Niezbyt trafione pytanie. Proszę raczej zapytać, dlaczego tu jestem. Przyszedłem po to samo, co pani. Chciała pani skorzystać z łazienki, prawda? Super jest iść sobie do klimatyzowanego kibelka. To jasne, że chce pani w komforcie skorzystać z toalety. Po co się jednak tak pani wystroiła? Proszę popatrzeć na mnie. Trzeba było zdecydować się na coś takiego. Zaraz, przekupiła pani strażnika, żeby wejść. Niepotrzebnie. Ta przyjemność jest darmowa dla mnie i moich przyjaciół. Znam tych ludzi. Zarządzam tutaj wszystkimi. Następnym razem może mnie pani poinformować wcześniej, że chce tu pani przyjść. To pozwolę pani nacieszyć się 5-gwiazdkowym hotelem za darmo. Znam tu każdego, każdego. Dzień dobry panu. O, dzień dobry, dzień dobry. Mówiłem, że wszystkich znam. Mówią do mnie pan. I co z tego? Przepraszam za wytrącenie kremu. Proszę mi dać torebkę. Wezmę ją do łazienki i zapełnię wszystkimi kosmetykami, jakie tam trzymają. Balsam, krem, puder, chusteczki, odświeżacz i wszystko, co tam mają. Ale szampon zostawię sobie. Nie myłem włosów od jakichś 2 tygodni. Nie mam szamponu. Jesteś złodziejem? I kto to mówi? Jakby pani nie przyszła tu po to samo. Nie przyszła tu pani po krem z łazienki? Co za bzdury. Proszę posłuchać, przepraszam. Dlaczego to pani wyrzuca? Jeszcze coś zostało. Co za piękny początek dnia. Tutaj uparta stara baba, a tam piękna młoda dziewczyna. Przyszły zdjęcia pięknych dziewcząt dla mojego Sida. Piękne. Pani Kurana? Tak? Wie pani, na czym polega pani problem? Na czym? Nie pozwala się pani sprawom po prostu toczyć. Dlaczego tak się martwisz jego ślubem? Co ty mówisz? Czy ślub to coś złego? Żałujesz, że się ożeniłeś? Nie chciałabyś znać prawdy. Sid? Tak, mamo? Powiedz, czy małżeństwo to coś złego czy dobrego? Kretyn. Co ty mówisz, głupcze? Jak możesz obrażać mnie i świętą instytucję małżeństwa? Tato, to po prostu smutne. Święte słowa. Racja, wszyscy powinni brać śluby. Ja się ożeniłem, więc i ty musisz. Miło będzie cię zobaczyć pod pantoflem żony. Chwila. Dlaczego mnie w to wciągasz? Co? A czy nie powiedziałeś rano, że poślubisz dobrą, piękną, łagodną i dobrze wychowaną dziewczynę jak ja? Powiedziałem.
ale nie mam zamiaru robić tego natychmiast. Sid, wróciłeś do Indii. Przejmujesz interes ojca. Czego ci jeszcze trzeba? Muszę jeszcze wiele osiągnąć, mamo. Jestem pewien, że to dzięki moim uczynkom w poprzednim życiu. Bóg pobłogosławił mnie takimi rodzicami. Mam wszystko. Dom, kochających rodziców. Brakuje tylko jednej rzeczy. Ludzie znają mnie jako syna pana i pani Kurany. Nie jako Siddhartha Kurany. Ożenię się kiedyś. Stanę się kimś. Kiedy? Jak znajdę odpowiednią dziewczynę. A jakiej szukasz? Takiej, która sprawi, że wszystko zamiera. Takiej, której mowa będzie jak muzyka. Takiej, na którą chce się patrzeć w każdym momencie. Didi, twoje przemówienie było wspaniałe, doskonałe. Znalazłeś diament dla córki pana Deshpande? Odpowiedz, Bablu. Didi zadała pytanie. Czy nie kazałem ci zdobyć diamentu? Byłem zajęty przyjęciem, ty miałeś to zrobić. Co to ma znaczyć? Żaden z was jeszcze nie zdobył diamentu? Ale Didi, dość. To nie do was. Wiem, gdzie możemy go znaleźć. Zadzwoń do Gafura. Ja z nim pojadę. Halo? Tu Didi. Niemożliwe. Księżyc wyjrzał zza chmur, przynosząc dźwięk telefonu. Co się stało? Wielka projektantka biżuterii Didi dzwoni do prostego mnie. Możemy przejść do sprawy, czy długo jeszcze tak będziesz gadał? Potrzebuję diamentu. Zapłacę ile chcesz. Czyżby dla córki pana Deshpande? Tak, wiedziałem. Mam coś takiego. Didi, wiem, czego potrzebują bliscy mi ludzie. Ale co? Ale nie robię interesów z kobietami. Gdybym tak robił, pracowałbym z żoną. Kobiety najlepiej wyglądają, gdy masują męskie stopy. Jeśli dysponujesz odpowiednim mężczyzną, omówię z nim ten interes. To tyle. Żona na mnie czeka z masażem. Dam ci pewną radę, Didi. Kobiece sari nie wygląda dobrze wśród męskich garniturów. Co powiedział Gafur? Popełnił wielki błąd. Zdobędę od niego ten diament. A jego żona niech mu nadal robi masaże.